Dio. Diolch yn ydi o Dduw am gyfle arall I ddod yma I geisio dy wyneb ac I dy ddoli di ac I ni'n gofyn I ti drwy gyrhau wrthym ac I ddod lawr i'n plith I dywallt y ysbryd glân arnom. Tyrd gweithio ni'n plith I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau drwy ganu emyn rhif 230 o agor fy llygaid I weled dirgelwch dy arfaith a thair. Mae'n well I mi gyfraith dy enau na miloedd o arian ac air. 230 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso yn gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd yna luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Gorffennaf yr 20fed am 6:30. Hefyd, yn agosau nawr, fydd y gynhadledd haf
oed fawn Saesneg yn ystod yr wythnos, ond fydd yr un Cymraeg yn cael ei gynnal ar yr Prynhawn Dydd Gwener, Awst y Bedwerydd, am hanner awr wedi 4 yma yn y capel ac fe fydd y parchedig Hywel Roberts yn pregethu. Ar Sul nesaf, fydd yn hoedfa am hanner awr 3 ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwyn ni ganu tra'r un heistedd am rhif 135, 135. Bydd am darlleniad o'r Efengil yn ôl Luc, y 3 benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Luc, penod 3, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yn y 15fed flwyddyn o ymerodraeth Tiberius Cesar a Pontius Pilate yn rhaglaw Judea, a Herod yn detrach Galilea, a'i frawd Philip yn detrach Iturea a gwlad Trachonitis, a Lysanias yn detrach Abelena, dan yr archoffeiriad Annas a Chaiaffas a daeth gair Duw at Ioan, mab Zecharias yn y diffeithwch. Ac y fe a ddaeth i bob goror ynghylch yr Iorddonen gan bregethu bedydd a diferwch maddeuant pechodau. Fel y mae'n ysgrifenedig yn llyfr ym adroddion Eseias y proffwyd, yr hwn sydd yn dywedyd, llef un yn llefain yn y diffeithwch, paratowch ffordd yr arglwydd, gwnewch ei lwybrau ef yn union. Pob pant a lenwyr a phob mynydd a bren a styngyr, a'r gwir geimion a wneir yn union, a'r geirwon yn ffyrdd gwastad, a phob cnawd a wel a chawdwriaeth Duw. Am hynny fe a ddywedodd wrth y bobl oedd yn dyfod i'w bydyddio ganddo o genhedlaeth gwyberod, pwy a chragrybuddiod chwi ffoi oddi wrth y digofaint sydd ar ddyfod. Dygwch gan hynny ffrwythau addas i edifeirwch, ac na ddechreuwch ddywedyd ynoch eich hunain, y mae gennym ni Abram yn dad, canis yr ydwyf yn dywedyd i chwi, y dichon Duw o'r cerig hyn godi plant i Abram. Ac yr awr hon y mae'r fwyell wedi ei gosod ar wreiddyn y prenau, pob pren gan hynny ar nid yw yn dwy'n ffrwyth da, ac y mynir i lawr ac y fwrir yn tân. A'r bobloedd ofnasant iddo gan ddywedyd, pa beth gan hynny am wnawn ni? Gyfe atebodd ac y ddywedodd wrthynt, y neb sydd ganddo ddwy bais, rhodded i'r neb sydd heb yr un, a'r neb sydd ganddo fwyd gwnaed yr un modd. A'r publicanod hefyd a ddeithant i'w bedyddio ac a ddywedasant wrtho, a thro beth a wnawn ni. Ac y fe ddywedodd wrthynt, na cheisiwch ddim mwy nag sydd wedi ei osi chwi. A'r milwyr hefyd ofnasant iddo gan ddywedyd, a pha beth a wnawn ninnau. Ac y fe ddywedodd wrthynt, na fyddwch draws wrth neb, ac na cham a chwynwch ar neb, a byddwch fodlon i'ch cyflogau. Fel yr oedd y bobl yn disgwyl a phawb yn meddyliad yn ei celonnau am Ioan, a fe oedd y Crist. Ioan atebodd ac y ddywedodd wrthynt oll, mae fi yn ddiau ydwyf yn eich bedyddio chwi a dwfr,
ond dyma un yn cryfach na mae fi yn dyfod, yr hwn nid o'i fi deilwng I ddatod carau esgidiau, eich bydyddiach wi ar ysbryd glân ac a thang. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaiddef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall I ddod yma ger dyfron ac I ni yn diolch ein bod yn gallu dod at un sydd goriwch pob dim ac rydym yn gallu dy alw yn dad oherwydd yr hyn rwy ti wedi ei wneud ar ein rhan, rwy ti wedi trefnu ffordd iachawdwriaeth ac wedi trefnu y byd y fab yn dod i'r byd yma ac iddo gymryd ein cosb yn ein lle, iddo gyflawni'r ddeddf yn ein lle. Ac felly o Dduw I ni yn gallu dod ata ti trwy ei heiddiannau ef, gan ein bod nawr yng Nghrist ac yn blant I ti, ac yn gallu dod atat fel plant yn dod at dad. Ac felly o Dduw I ni yn galw arna ti edrych arnom o'r newydd, unwaith eto ar Sul arall ac yn edrych yn ôl ar y siliau yn y gorffennol ac yn diolch I ti o Dduw am yr hyn rwy ti wedi ei wneud, ond o Dduw I ni yn gofyn I ti ddod lawr i'n plith mewn ffordd hyd yn oed yn fwy grymus I ni'n gofyn I ni cael gweld dyddiau gwell yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni. O Dduw yn llawenhau am dy fendithion yn y gorffennol, a o Dduw yn y gorffennol pell hefyd I ni yn llawenhau am y trigareddau a'r drigareddau a'r ddangosais tuag atom ni fel cenedl. Ond o Dduw I ni yn tristhau wrth feddwl pa mor bell a pa mor galed yw ein gwlad bellach, ac I ni yn gofyn I ti fadde ni am hyn, ac I ti ddod yn ôl i'n plith. I dywallt ysbryd arnom, o Dduw does dim ateb arall. O Dduw I ni'n gwybod y gallwn ymdrechu I wella pethau ac I newid pethau, ond os nad wyt ti yn gweithio, yna ofer yw'r cyfan. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn I ti'n helpu ni I wneud safiad, ond o Dduw I ti dywallt ysbryd arnom hefyd, I ti ddod lawr ac I wneud y gwaith, I ti I ychwanegu'r cynnydd, I ti ddod ac I ddwy'n pobl ata ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Yn gofyn ti i'n gwneud ni yr hyn y dylsen ni fod, I ni yn cyffesu ein crwydro amal, mor amal I ni yn troi i'r dde ac i'r chwith, mor amal I ni'n tynnu'n llygaid oddi arna ti. O Dduw, madde ni am hyn, madde ein bod ni'n amal yn edrych tuag at y ddeiar ac tuag at ein anhawsterau personol ni a'r holl bethau I ni yn gorfod ei wynebu. Ond o Dduw, wrth I ni ddechrafu ein golygon tuag at y ti. Cymaint gwell yw hyn i'n hyneidiau. Ac o Dduw, nertha ni felly I ni droi ein golwg at y ti yn ddyddiol, drwy gydol y dydd o Dduw, na fyddwn ni byth ymhell oddi wrtho ti. Felly o Dduw I ni yn gofyn am dy agosatrwydd atom unwaith eto, tyrd yn agos atom I ni yn cyflwyno'r rhai sydd yn galed eu celonau, rhai sydd ddim am wrando, rhai sydd ddim am ymateb, rhai sydd ddim am geisio. O Dduw, yma dy ysbryd I yn gryfach na hwythau, ac felly o Dduw I ni'n gofyn, hyd yn oed yn ystod yr oedfa, y fydd y ysbryd I yn deffro y rhai yn ei trwmgwsg, y bydde di yn dod ac yn byw hau y rhai sydd yn farw yn ysbrydol. Ac o Dduw y byddant yn ymwybodol o'i tynged hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon, ac y bydde di'n arwain nhw a droed y groes, lle bydd na faddeuant a golchiad. O Dduw I ni yn gofyn I ti wneud y gwaith yma, ni'n gwybod ydyn ni ddim yn gallu, I ni'n gofyn I ti arwain eneidiau at yr arglwydd Iesu ei hun. Felly o Dduw tywallt ysbryd arnom, tyrd lawr ein plith, nertha ni yn ein haddoliad, diogelan hamser ni cadw ar un drwg I ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydych ni ganu Emerif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man, y nesaf yw y fe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i'w rando cri, nesau at Duw sydd dda i mi. 61 gewn ni sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o'r Efengil yn ôl Lyc y drydedd benod ar 10 adnod. Lyc penod 3 adnod 10. A'r bobloedd a fnasad iddo gan ddwedydd, pa beth gan hynny a wnawn ni? Nawr fydd y mwyafrif yma, siwr o fod, os nad pawb yma, wedi clywed am Ioan Fedyddiwr. Yn gwybod rhywbeth am ei hanes. Ond efallai yr hyn sydd yn bwysig, neu'r hyn falle sy'n bwysica i ni wybod am Ioan Fedyddiwr, yw'r hyn yn darllen ar ddiwedd yr ail adnod, y daeth gair Duw at Ioan. Ac onid yw hwnna'n dweud y cyfan, y daeth gair Duw at Ioan. Yr hyn sydd yn ffaith yw y bu Ioan Fedyddiwr yn ffyddlon i'w alwedigaeth. Fe ddaeth gair Duw at Ioan, ac beth nath e? Fe nath e bregethu gair Duw, adnod 3. Ac efe a ddaeth i bob goror ynghylch yr Iorddonen gan bregethu bedyd ydi feirwch maddeiant pechodau. Dyna beth nath e. Fe bregethodd Efengil. Doedd e ddim yn poeni am ei enw da ei hun. Darllenwch hanes Ioan Fedyddiwr, ac fe welwch chi, doedd e ddim yn poeni am ei enw da ei hun. Doedd e ddim yn chwilio am boblogrwydd. Doedd dim byd yr oedd yn ei wneud oedd yn dwyn sylw ato ef ei hun. Hyd yn oed ei natur cyffredin yn wahanol i rai, doedd dim byd o hynny yn dwyn sylw ato ef ei hun. Doedd e ddim am addasu ei neges mwyn cadw'r dorf. Sawl un sydd wedi bod yn euog o hynny, ac yn sicr i chi'n gallu deall y pwysau sydd ar lawer. Dychmygwch chi pa mae bywoliaeth pregethwr yn ddibynnol ar y gynulleidfa, ac fod y gynulleidfa yn newid ei naws, yn newid cyfeiriad ac yn rhoi pwysau ar y gweinidog, beth sydd yn gallu digwydd? Yn rhwydd iawn, mi gath y gweinidog teimlo, mae yna bwysau fan hyn arna fi newid
fy neges, bwrdwn y neges, achos rhain sydd yn rhoi bywoliaeth i mi. Ac hyd yn oed, os nad yw'r gweinidog eisiau newid cyfeiriad, yn aml iawn mae llawer wedi oherwydd natur y gynulleidfa. Sawl capel sydd wedi cael ei dinistrio gan y bobl. Falle y mwyafrif, efallai, pwy a wyr. Ond hefyd, mae yna lawer i gapel wedi cael ei ddifetha oherwydd y gweinidog ei hun yn newid cyfeiriad. Ond nid felly Ioan Fedyddiwr. Doedd e ddim am bregethu i gadw'r i ennill torf, i ddenu torf ac ar ôl y torf ddod, doedd e ddim yn mynd i addasu ei neges mwyn cadw'r dorf. Doedd e ddim yn mynd i feddwl, mae gen i gynulleidfa fawr fan hyn, beth os nos iau nesa, na fydd na gymaint, beth am i fi fod chydig bach yn fwy ofalus heno yma, neu falle gaelai, lles yr efengil mae llawer yn dweud, rhag ofn na fydd gymaint gen i tro nesa, ac felly na ddasu'r neges rhywfaint mwyn cadw'r dorf. Ond dyw e ddim yn gwneud hynny. Mae yna gydbwysedd arbennig, mae cydbwysedd diwiol yma yn ei bregethu. Doedd e ddim chwaith yn mynd allan o'i ffordd i frifo nac i dramgwyddo. Pan yr oedd e yn cyhoeddi'r efengil ac yn ei ddweud e'n glir, doedd e ddim yn mynd allan o'i ffordd i frifo neb nac i dramgwyddo yr rhai oedd yn gwrando. Ei ddeheuad drwy gydol ei neges oedd i ogoneddu Duw, yr oedd e am ddyrchafu Crist, ac felly byddai yn ffyddlon wrth gyhoeddi neges a fyddai'n condemnio, ond hefyd yr oedd y neges a fyddai yn llenwi'r enaid a gobaith. Dyna i chi, mae yna rhyw fath o gydbwysedd rhyfeddol. Mae'n rhaid mai o Dduw ydyw, pan mae neges yn gallu fod yn argyhoeddiedig ac hefyd yn galanogol ar yr un pryd. Sut mae hwnna'n bosib? Achos yn ddynol, byddwch chi'n meddwl, os ych chi'n dod â neges sydd yn argyhoeddi, does dim llawer o galondid yn mynd i fod yna. Neu os ych chi'n mynd i ddod â neges dim ond yn llawn calondid, dwi e ddim yn mynd i argyhoeddi. Ond i gael y ddau gyda'i gilydd ar yr un pryd, yn yr un frawddeg, yn yr un neges, mae'n rhaid ei fod yn dod o ddifri. Ac dyna beth i ni'n ei weld gyda pregethu Ioan Fedyddiwr. Wel, yn gyntaf, dwi eisiau edrych ar Ioan yn cwestiynu. Yna y dorf yn holi, ac yna'n olaf, beth yw eich cwestiwn chi? Wel, yn gyntaf, Ioan yn cwestiynu. Yr oedd Ioan yn gwybod yn iawn cyflwr yr rhai a ddaeth ato. Yr oedd e'n gwybod sut gynulleidfa roedd ganddo. Nawr, mae e'n bosib i ni'n gallu gwneud hynny o dro i dro, ond dim bob tro. Ond gan amla, rhywbeth tebyg fyddai cynulleidfaoedd ar hyd a lled y wlad. Ych chi'n edrych ar adnod 7. Am hynny, fe ddywedodd wrth y bobl oedd yn dyfod i'w bydyddio ganddo. Dychmygwch nawr, yr oedd yn mynd i cynnal gwasanaeth o fedydd, ac yr oedd na dorf anferth wedi dod ynghyd i gael ei bydyddio. Allwch chi ddychmygu, dydych chi ddim eisiau tramgwyddo neb fan hyn, chi'n meddwl y fwy o bobl gewn ni wedi cael ei bydyddio gore gyd, achos mae'n mynd i gryfhau'r capel, y fwy o bobl gewn ni i wneud proffes allanol, mae hwnna dim ond yn mynd i fod yn llesol. Sy'n ystym otos os yr rhai nhw ddim cweit wedi deall, cyn belled bod nhw wedi wneud rhyw fath o broffes, gewn nhw'i bydyddio, dod yn aelodau yna, dyna ni, popeth yn iawn. Ai felly mae Ioan yn feddwl, wel, dim yn ôl fan hyn, am hynny fe ddywedodd wrth y bobl. Mae'n edrych ar y dorf, mae'n edrych ar y gynulleidfa. Fe ddywedodd wrth y bobl oedd yn dyfod i'w bydyddio ganddo fe, o genhedlaeth gwiberod, pwy a'ch rhagrybuddioedd chwi ffoi oddi wrth y digofain sydd ar ddyfod. Wel, lle chi ddychmygu na mewn gwasanaeth o fedydd, yn mynd i fyny at y bobl a dweud wrthyn nhw, o genhedlaeth gwiberod. Dychmygwch fi yn dweud hynny i chi. Dwi ddim yn credu fydd yna gynulleidfa Sul nesa. Bach y nifer, fydda'r nifer yn fach tu hwnt Sul nesa. Ond dychmygwch chi petawn ni'n gwybod cyflwr eich calon chi gyd. Ydych chi'n gwybod, petai'r ysbryd yn rhoi y dirnadaeth hynny i fi, bod fi'n gallu gweld a gwybod beth yw cyflwr. Rhai yn gredinwyr, rhai ddim, rhai meddwl i bod nhw, ond ddim, rhai ddim yn siŵr i bod nhw, ond i bod nhw. Allwch chi cael pob math o bobl fan hyn, a pawb wedi dod mewn ffordd gwahanol, a dychmygwch fi'n dod lan ac yn gwybod, na, mae yna nifer fan hyn sydd ddim yn credu. A dychmygwch fi'n dod ac yn galw chi, genhedlaeth gwiberod. Wel, dyna beth nath Ioan Fedyddiwr. Fe ath edrychodd ar y dorf,
ac fe alwodd nhw yr hyn yr oedden nhw. Oherwydd ymhlith y dorf yr oedd na Phariseaid a Sadwceaid, yr arweinwyr crefyddol y wlad, yr rhai yr oedd pawb yn dyrchafu ac yn edrych i fyny atyn nhw. A siŵr o fod fydde rhai ohonyn nhw wedi bod yn bobl fydde yn gallu neu chi feddwl bod nhw'n bobl dda iawn. Yn gwisgo mewn ffordd arbennig, yn edrych yn urddasol, ac yn rhyw gerddediad. Chi wedi gweld y pobl yma, maen nhw'n cerdded. Falle mewn rhyw ffordd bron iawn, maen nhw'n arnofio ar hyd y llawr. Mae yna rhywbeth am eu cerddediad nhw i bod nhw'n dod, a mae yna dywelwch, a mae yna rhyw ymddangosiad o heddwch a doethineb amdanyn nhw. Ac i chi meddwl, mae rhaid bod rhain yn ddiwiol. Rhaid bod rhain yn ddiwiol. A fel yna byddwn ni'n dychmygu rhai o'r Phariseaid a'r Sadwceaid. Ond roedd Ioan yn gwybod bod yna nifer fawr o'i plith yn anidwyll. Nid oeddent yn dod am y rhesymau cywir, ond nhw wedi dod yno i'r fedydd, i'r gwasanaeth o fedydd. A fydde yna rhai yn ei plith wedi dod i wneud niwed. Efallai rhai yn dod i gyhuddo Ioan o ryw ddrwg weithred, siŵr o fod. Ac yn wahanol i weddill y dorf sydd yn dod â chwestiynau didwyll ei hunan, sylwch, nes ymlaen, adnod y testyn yw, pa beth gan hynny am wnawn ni, cwestiwn yma, yna rai yn y dorf yn gofyn i Ioan Fydyddiwr. Ond cyn i ni ddod at y cwestiwn yna, gan rhai o'r dorf, i ni eisiau edrych ar y darn cyntaf o'r benod, lle mae'r Phariseaid a'r Sadwceaid yno, ac mae Ioan yn dechrau neges trwy dweud genhedlaeth gwiberod, a sylwch ar hyn. Yn wahanol i'r gweddill y dorf, dyw'r rhain ddim yn gofyn dim cwestiwn i Ioan. Does ganddyn nhw ddim byd i'w holi. Dydyn nhw ddim eisiau gwybod dim byd. Does dim ceisio o'r galon yma o gwbl. Ioan sydd yn ei herio nhw. Mae Ioan yn gofyn cwestiwn iddyn nhw, ond dydyn nhw ddim yn gofyn cwestiwn i Ioan. Mae yna rhyw hyder anhygol ymhlith yr Iddewon. Nid oeddent yn meddwl bod dim byd o'i le arnyn nhw, ac falle yn meddwl mae mater eto bod crefydd yn broses allanol, ac yma eto yn meddwl am y bedydd. Mae rhywbeth allanol yn unig yw y seremoniau. Dyna oedd eu crefydd nhw, allanol oedd y cyfan, ac cyn belled ei bod nhw'n cyflawni cyfres o weithredoedd a seremoniau, cyn belled bod pobl yn gweld hyn, yr oedden nhw'n credu bod yn ddigonol. A roedd Ioan yn gwybod nad oedd rhain yn barod ar gyfer bedydd. Roedd e'n edrych arnyn nhw ac roedd e'n gwybod yn iawn. Dydych chi ddim wedi deall dim. Ac un o'r cliwiau sydd yno yw, does dim holi yn eu plith nhw. Dyn nhw ddim eisiau gwybod. Dyn nhw ddim yn dod lan ac yn gofyn. Ac oni dwi'n yn aml yn arwydd o rhywbeth pan dyw'r pobl ddim yn gofyn, pan nhw ddim yn gofyn i weithio yn yr arglwydd am gyngor, am help, a chi'n meddwl, mae yna rhywbeth o le fan hyn. Mae bywyd mor ddyrus, mor anodd, ac mae iachawdwriaeth mor bwysig, ac yna chi'n cael pobl sydd byth yn gofyn help, sydd byth yn gofyn cyngor. Nawr ni'n gwybod, ni'n troi at Iesu Grist ac yn mynd at y fe trwy weddi, ond mae'r arglwydd wedi rhoi gweision i roi cyngor, i bregethu, i egluro ffordd iachawdwriaeth. Ac onid yw yn achos o bryder pan dyw pobl ddim yn dod ac yn gofyn am help. Achos yn aml iawn, mae hwnna'n arwydd i fi yn sicr bod nhw mor llawn hyder, dwi'n gwybod popeth, dwi wedi credu. Maen nhw'n dweud, dwi wedi dod yn Gristion, nes i Gristion tra bod ni'n blentyn, nes i broffes, popeth yn iawn, a maen nhw'n mynd trwy bywyd nhw, ac maen nhw'n ddigon hapus i byd, llawn hyder. Lle chi ddechmygu nhw'n mynd anad Ioan Fydyddiwr, dwi'n barod am bedydd. Ydych chi? Ydych chi'n barod i ddod yn aelod o Gapel, i cael eich bedyddio be bynnag yw'r trefn y capel? Mae Ioan yn gwybod bod yna rai yn ei plith nhw, ac mae'n ei galw nhw'n genhedlaeth gwiberod. Rhai sydd wedi dod am fedydd, allwch chi ddweud. Rhyfedd yw e? Rhyfedd? Geilw nhw yn nadroedd, twyllodrus, gwenwynig. Rhai a fyddai'n barod i frathu a niweidio ar yr adeg iawn. Dim yn syth. Dyw gwiberod yma ddim yn brathu trwy'r amser. Aros i hamser. Ac maen nhw'n cuddio
yn y cefndir. Edrych fel brigyn falle neu beth bynnag yw nhw. Ac yna maen nhw'n brathu ar yr eiliad tynged feddwl. Ac maen nhw'n niweidio, ac maen nhw'n neud drwg. A mae Ioan yn gwybod hyn, mae'n edrych ar nhw, mae'n galw nhw, i chi fel nadroedd, i chi'n llawn gwenwyn, i chi'n dwyllodrus cyn gwasanaeth bedydd. Rhai sydd wedi dod am fedydd. Mae'n dweud nhw, chi ddim ffit i cael eich bedyddio, chi ddim ffit i profesu enw'r arglwydd Iesu Grist. Chi, y Pharisee, Sadduceaid, arweinydd crefyddol eraill yn eu plith nhw. Mae oedd yn gallu gweld, mae'n arhau yn eich plith chi, sydd ddim yn barod. Geilw hwy fel ei tad, yr un drwg, yr un a elwyr ei hun yn sarf. Ond sylwch dyw Ioan ddim yn galw nhw'n genhedlaeth o Wiberod mwyn ei brifo nhw neu tremgwyddo nhw. Dyna'r broblem. Ac yn enwedig yn yr oes yma. Pan mae rhywun yn pregethu ac yn dweud pethau'n reit blaen, mae pobl yn naturiol yn meddwl, mae'n pigo arno fi, neu dwi ddim yn licio hwnna, mae hwnna braidd yn galed. Ac eto gyd, mae Ioan Fedyddiwr yn ei wneud ac mae sawl pregethwr dros y cynrifod wedi wneud ond mae rhywbeth am yr oes yma. Hyd yn oed o fewn yr eglwys sydd ddim yn fodlon cael ei tramgwyddo o ran yn ysbrydol. Ond dyw e ddim yn mynd allan o'i ffordd i frifo bod yn ffyddlon i we. Yma cynulleidfaoedd yn ddiddorol. Hyd yn oed mae'n cynulleidfa fach, fel cynulleidfa fawr. Mi fyddem yn ddiddorol, na allwn ni ddim wneud hyn, petawn ni yn gallu edrych ar bob un sydd yma yn y gwasanaeth a'r rhai sydd yn gwrando ar y we, dwedwch. A petawn ni'n gallu rhoi i fyny cyflwr ysbrydol pob yr un. Allai ddim dweud yn bendant bod bob un cynulleidfa mynd i fod yr union yr un fath o ran i naws, ond tybiwn ni fod nhw'n reit agos. Bod na'r rhai yna sydd yn gwrthwynebu, rhai sydd yn plygu dan ar y gyhoeddiad, rhai sydd yn ceisio, rhai sydd yn addoli, rhai sydd yn ame, rhai sydd yn ame ac yn wir gredinwyr. Pob math, ym mhob cynulleidfa, tybiwn ni, agos ati. A mae'n swnio'n rhyfedd y lleia cynulleidfa bod hwnna dal yn bosib, ond dwi'n weddol siŵr gallwch chi cael hynny mewn cynulleidfa fach. Gai ofyn, oes na rai yma fel y Phariseaid? Oes na rywun fan hyn? Dydych chi ddim wedi dod i addoli'r prynhawn yma. Dydych chi ddim wedi dod i geisio. Dydych chi ddim wedi dod i geisio'r arglwydd. Dydych chi ddim wedi dod i addoli enw'r arglwydd. Ac efalle mae dim ond dod mwyn ticio rhyw focs crefyddol arall i chi. Ac mewn rhai capeli, mae rhai yn tyfu fyny ac maen nhw'n gwrthwynebu'r efengil ac maen nhw'n methu aros os maen nhw wedi gadael y lle ac dydyn nhw ddim eisiau dod yn aelod na cael ei bedyddio, maen nhw jyst eisiau bod mas o yma cyn gyntaf a phosib. Ond mae yna rhai sydd dal am y byd ond eisiau cael seil bendith bedydd neu aelodaeth. Ond nid oes na sawl person ifanc sydd wedi cael ei bedyddio yn 16, 17 mlwydd oed ac sydd wedi gwneud rhyw broffes ac eto i gyd ddim wir wedi credu. Sawl un sydd wedi bod dros y blynyddoedd. Maen nhw wedi dod, maen nhw wedi cael ei bedyddio, os nad wedi cael ei bedyddio fel plant, yn dibynnu ar pa fath o gapel yw e. Os yn bedyddio plant neu bedyddio oedolion. Ond cymryd nawr, os mae fel oedolion yw e, a'i dewis nhw, sawl un pan yn 16, oherwydd rhyw broffes pan yn ifancach, sydd yn dod ac am cael ei bedyddio, ond dal yn y byd. Dal yn y byd, ond mae yna rhyw fath o yswiriant ysbrydol. Wel, dwi wedi gwneud proffes, dwi'n mwynhau'r byd, dim i'r byd eithaf, ond tipyn o'r byd, a dwi wedi gwneud proffes a bedyddio. A mae'r roth o ticio rhyw focs o fe. Ac mae'r cydwybod wedi cael ei leddfu rhywfaint ac chi'n teimlo chydig bach yn well. Mae Ioan yn cwestiynu yr iddewon crefyddol, y rai sy'n crefyddol. O genhedlaeth gweberod, pwy a rhagrybudiodd chwi i ffoi oddi wrth ydi gofyn sydd ar ddyfod? Neu, mae'n gofyn hyn, dyma be mae'n gofyn, pwy sydd wedi eich twyllo chi i feddwl ei fod yn bosib i chi osgoi'r farn sydd yn dod? Pwy sydd wedi wneud i chi feddwl dydych chi ddim yn mynd i wynebu barn?
Doedd dim cwestiwn yng nghalonnau'r Iddewon yma, ond roedd gan Ioan gwestiwn iddyn nhw. Pwy sydd wedi eich twyllo chi? O ble yn y byd cawsoch chi'r syniad yma nad ydych chi yn mynd i cael eich barnu? Pwy sydd wedi dweud wrthoch chi? Pwy yn y byd sydd wedi dweud wrthoch chi, Pharisee a Sadwceaid, nad ydych chi Iddewon yn mynd i cael eich barnu yn iddo farn? O ble chi wedi cael hwnna? Genesis, Exodus, yn le? Isaiah, Jeremiah, ble chi wedi ffeindio fe? Ble yn y byd, ble yn yr ysgrythyr ydych chi wedi darllen yr ydych chi mynd i osgoi'r farn? Mae'n dangos rhesymeg yr Iddewon. Mae'n mor debyg i Gymru. Mae rhywbeth am Israel a Chymru sydd mor debyg. I ni mor debyg o ran hanes a phopeth. Mae'n rhyfeddol, hyd yn oed o ran iaith. Dim bod fi'n arbenigwr o gwbl, ond yr ychydig a wnes i, oedd na rhyw debygrwydd allech chi ddweud, na elfennau. O'n i'n gweld, mae'n debyg i'r Gymraeg o ran llythrennau, a ran syniadau ac yn y blaen, a dwi ddim yn arbenigwr o bell ffordd. Ond mae'n rhyfedd, ac i chi'n gweld fan hyn, mae yna rhywbeth am y bobl i ni'n ymateb yn yr union i ffordd fel Cymru. Adnod 8, gwrandewch ar hyn, dygwch gan hynny ffrwythau addas i ediferwch ac na ddechreuwch ddywedyd ynoch eich hunan, mae gennym ni Abraham yn dad, canes yr ydwyf yn dywedyd i chwi ydych ond Duw o'r cerrig hyn godi plant i Abraham. Dywed Ioan, profwch os ydych chi yn barod am fedydd, os ydych chi yn wir gredinwyr. Yr hyn yr oedd Ioan yn ei ddatgan oedd nad oedd yn credu didwylledd ei proffes. Does dim prawf o iachawdwriaeth, o wir iachawdwriaeth yn eich enaid chi, dydw i ddim yn gallu weld e. Dygwch gan hynny ffrwythau addas i ediferwch. Heriodd nhw i beidio defnyddio'r ffaith mae Abram oedd ei tad. Glywson ni yn ei bore yma, do. Mae Abram oedd ei tad. Roedd yr Iddewon. Mae Abraham yn dad arnom ni fel pobl. Ac felly roedden nhw yn ddibynnol ar hynny am sail iachawdwriaeth. Fel sail, na fyddant yn wynebu'r barn, ond nhw'n meddwl does dim barn yn mynd i fod ar Iddewon, gan mae Abraham yw ein tad. Roedden nhw'n meddwl, gan ein bod ni wedi cael ein geni yn Israeliaid, yn Iddewon, gan fod gyda ni hanes a cenedl sydd gyda hanes grefyddol pobl ddiw, gan mae Abraham yw ein tad nefol, y tad ysbrydol ni fel betai, does dim barn i fod i ni. Ond nid y gwir Israel oedden nhw. Does dim barn i'r gwir Israel pan maen nhw yng Nghrist. Ond roedden nhw yn ddibynnol ar yr ffaith mae cenedl a'i traddodiad a'i crefydd. Mae yna lawer yng Nghymru. Yn y blynyddoedd a fi yn sicr yn meddwl fel hyn. Ond nid ydyn ni fel cenedl. I ni'n gallu gweld y mae pobl yn meddwl, sawl un efallai, hyd yn oed sy'n gwrando nawr, efallai sydd wedi cael ei magu ar aelwyd grefyddol i fynd i'r capel fel plant, i'r ysgol Sul, i'r tyfu fyny yna i gario ymlaen, i fynd i'r cwrdd a cadw'r capel ar agor, a peidio gadael i'r drysau gau, ac i gadw'r pregethu fynd o wythnos i wythnos, ac maen nhw wedi mynd trwy bywydau nhw, ac maen nhw'n dweud, ni fydd na farn arna fi oherwydd yr ydw i fi yn Gymro, yn un o'r bedyddwyr, yn un o'n annibynwyr, neu beth bynnag yw e, a dwi wedi cadw'r achos i fynd, ac oherwydd hynny, gall dim barn Duw fod arna fi. Fi sydd wedi cadw'r capel ar agor am hanner canrif, fi sydd wedi mynd i'r ysgol Sul am yr holl flynyddoedd ac yna nathro ysgol Sul. All Duw ddim fy marnu i. Sawl Cymro sydd wedi dweud hynny, neu wedi meddwl hynny, ac sydd yn meddwl bod nhw'n mynd trwy ei bywydau fel y Phariseaid a'r Sadwceaid yn meddwl does dim barn. A beth oedd Ioan yn dweud? Pwy a rhagrybuddiad chwi ffoi o ddiwrth y digofain sydd ar y ddyfod? Pwy sydd wedi'ch twyllo chi feddwl does dim barn i chi? Ar sail beth i chi meddwl? Chi sydd wedi cael eich magu ar aelwydydd Cristnogol yma, neu mewn capeli eraill? I chi'n credu gan eich bod wedi magu mewn lle arbennig fel hon? Ac wedi mwynhau breintiau arbennig? Eich bod chi'n saff. Ac os wedi cael eich magu a gwneud proffes,
ar ryw bwynt, mae yna rhywbeth am y fagwraeth a'r broffes, neu'r broffes yn unig, mae pobl yn ddibynnol ar proffes a bedydd. Bedydd fel plentyn, neu bedydd fel oedolion. Pa un bynnag i chi moyn dewis, ac i chi'n meddwl, dwi wedi cael fy mydyddio. Dwi wedi gwneud proffes pan o'n i'n 7, neu'n 8, neu'n 9, neu'n 12, neu'n 15, neu'n 15, neu'n 19, neu'n 20, neu'n 30, neu beth bynnag oedd e, pryd bynnag oedd e, ac mae yna broffes, a mae yna fedydd, a mae popeth yn iawn. Ac i chi meddwl, wel, dwi'n saff. Dwi'n saff o'r farn o leia. A na i fwynhau bywyd nawr, na i fwynhau bywyd am y tro. Mae Ioan yn dweud yn gadael na ddechreuwch ddwedyd ynoch eich hunan y mae gennym ni Abram yn da. Da chi. Mae'n ffordd un allech chi ddweud. Da chi. Peidiwch â mentro defnyddio hyn yn fel esgus. Do, da chi, peidiwch chi a dweud wrtha i, gan fod Abram yn dad, y byddwn ni'n mynd i'r nefoedd a fi dim barn. Dyna beth mae Ioan yn dweud. Oes yna rhai yma'n meddwl fel hyn. Llawn hyder yn eich bywyd, eich crefydd, eich magwraeth. A beth mae Ioan yn dweud, petai yma'n dweud, o, da chi, peidiwch a dibynnu ar eich magwraeth, peidiwch a dibynnu ar y ffaith i chi'n hoffi'r pethau, peidiwch a dibynnu ar y ffaith bod chi'n dod i'r cwrt a bod chi wedi gwneud proffes. Dyw proffes gwerth ddim. Dyw proffes ddim yn mynd i fynd â chi'r nefoedd. Mae angen proffes. Ond dyw proffes ddim yn mynd i fynd â chi'r nefoedd. Dyma beth yw bwrdwn neges Ioan fydyddio. Mae'n gweld y gynulleidfa, mae'n dweud, o, mae yna rai fan hyn, dydy chi ddim hyd yn oed eisiau ceisio. Does dim cwestiwn ar eich calon chi. Felly mae gen i gwestiwn i ofyn i chi. Pwy sydd wedi'ch twyllo chi? O, ble yn y byd i chi wedi cael y syniad yma bod chi yn mynd i fod yn rhydd ac yn gallu osgoi'r farn? Mae'n rhybuddio adnod 9, ac yr awr hon mae'r fwyell. So, chi'n meddwl fel petai'r adnod gyntaf braidd dros ben llestri yn hermau yr oes hon, yn galw'r gynulleidfa yn genhedlaeth Gwyberod, nadroedd twyllodrus Gwenwynig. Wel, mae adnod 9, felly byddwch chi'n cael gwared o'r adnod mawch cyfieithiad chi siŵr o fod, ac yr awr hon. Mae'r fwyell wedi gosod ar wreiddyn y prenau. Pob, a dyma'r bwrdwn, pob pren gan hynny ar nid yw yn dwyn ffrwyth da a gymunir i lawr ac a fwrir yn tan. Mae'r fwyell wrth y gwreiddiau. Mae'n barod i'ch barnu chi a'ch torri chi lawr a'ch taflu i golledigaeth. Mae am iddyn nhw wybod. Be mae'n dweud yw hyn. Os nad oes ffrwyth da, ffrwyth diwiol, ffrwyth ysbrydol, ffrwyth gwir ffydd a gwir edifeirwch, yna fe fydd na farn, fe ddaw y fwyell lawr, ac fe bernir chi, ac fe'ch teflir i'r tân i golledigaeth. Dyna be mae'n dweud. Mae am iddyn dweud bod dim ond un ffordd sydd i osgoi'r farn. Dyma beth mae'n dod dyma bwrdwn o'r holl neges. Nid proffes, nid seremoniau, nid cael eich bedyddio, nid beth bynnag yw e. Dim dyna beth yw'r peth bwysig. A oes ffrwyth i brofi yr hyn sydd yn chi'n honni sydd wedi digwydd. A dim ond un ffordd y gellir cael hyn yw trwy Grist. Dyna beth mae'n neud. Mae'n pregethu Crist. Dim ond gwir droedigaeth, ymddiriedaeth yng Nghrist gellir osgoi'r farn ac etifeddu bywyd tragweddol. Fe allwch chi honni unrhyw beth. Ond rhaid bod y ffydd sydd ganddoch chi yn ffydd sydd wedi cael ei roed gan Dduw. Rhaid. Rhaid mae rhodd gan Dduw ydyw. Dydyn ni ddim yn gofyn i chi oes ganddoch chi ffydd. Byddwch chi ddim yma, siwr o fod, wel yn sicr y rhai sydd dros deunaw, byddwch chi ddim yma, siwr o fod, ond i bai bod ffydd ganddoch chi, ond ffydd grefyddol yw honno. Y cwestiwn mae Ioan eisiau gwybod yw, a oes ffydd sydd yn rodd o ddifri gan Dduw?
A'i Duw sydd wedi rhoi y ffydd i chi. Nid crefydd i ni eisiau gwybod amdano, nid proffes. Dydyn ni ddim yn gofyn, wnaethoch chi broffes. Dydyn ni ddim yn gofyn, gawsoch chi'ch bedyddio. Dydyn ni ddim yn gofyn, ydych chi'n aelod o Gapel. Dydyn ni ddim yn gofyn, dim o'r fath. Be ni'n gofyn yw, oes gwir ffydd. Oes edifeirwch. Ydych chi wedi dwy'n ffrwyth addas i edifeirwch. Oes na brawf bod gwir droedigedd wedi digwydd. A phan bod gwir edifeirwch, fe welwch ffrwyth yr edifeirwch hynny. Dygwch gan hynny ffrwythau addas i edifeirwch. Dyna yw'r neges, yr efengil, ond y gwir efengil. Be mae'r gwir efengil yn cynhyrchu? Gwir ffrwyth. Ffrwyth ysbrydol, diwiol, sanctaidd. Gydwch chi ni symud ymlaen te. Y dorf yn holi. Dyna chi wahaniaeth o fewn un cynulleidfa. Mae'n rhyfedd. O fewn yr un cynulleidfa, chi'n gallu cael y fath amrywiaeth. Rhai a chalonau mor galed, llawn balchder, yna ceir rhai sydd wedi gweld eu pechod eisoes. Mae yna rhyw fath o drawstoriad o gymdeithas yma yn yr adnodau sydd yn dilyn. Gwahanol fathau o bobl, gwahanol gefndiroedd o bobl. Yr oedd rhai yn y dorf, a ddaeth i'w bedyddio gan Ioan wedi ei hargyhoeddi gan bregethu Ioan. Yr oedd rhai yn y dorf, roedden nhw wedi clywed y neges am iachawdwriaeth a'r angen i edifarhau ac am bechod. Mi fydde fe wedi pregethu am bechod. Ac mi fydde presenoldeb yr arglwydd mor real yno. Mi fydde'r ysbryd i bod ar waith, mi fydde wedi agor llygaid pobl i weld i pechod. Ac yr oedd na rai yno oedd wedi cael ei argyhoeddi. O'r blaen, a falle rhai yn ystod yr oedfa honno, rhai yn flaenorol. Ond nid dyma arwydd arall o wir gwaith yr ysbrydol yn y galon. Mor aml i ni'n gweld dim effaith pregethu ar yr enau. Dyma'r tristwch yn yr oes i ni'n byw ynddi. Pur anaml yw gweld effaith pregethu ar unrhyw un. Hyd yn oed ar yr rhai sydd yn gwneud proffes. A ni'n gallu dweud am ni'n hunan pan dwi'n eistedd lawr yn y sedd ac yn gwrando, ydw i yn dangos ffrwyth yr hyn gafodd ei bregethu. Ac yn gwybod nad ydw i ddigon aml yn dangos ffrwyth yr hyn dwi wedi dysgu. Ond pan yn gweld ymateb, dwy sbigiad, mae e'n galonogol. Yr oedd rhain wedi gwneud proffes, ond yn awyddus i sicrhau bod gwir gwaith wedi bod yna. Allwch chi gweld fan hyn y galon dyner, nid llawn hyder. Hwn ddim yn arwydd o rywun sydd yn ame iachawdwriaeth fan hyn. Mae yna hwn yn arwydd o dynerwch, o geisio. Mae yna rhywbeth fan hyn sydd ddim llawn hunan, yn pwyso'n llwyr ar grys. Yr oedd rhain wedi gweld ei pechod ac wedi gweld ei huogrwydd ac yn nawr yn gallu gweld bod nhw wedi ymddiried yng Nghrist ac am o gyneddu Crist allwch chi ddweud, ond nawr yn awyddus i wybod mwy. Am wybod yr hyn sydd angen i weld yn ei bywyd adnod 10 a'r bobloedd y dorf a ofynasant iddo. A felly chi tybio bod yna lawer yn y gynulleidfa wedi dod lan ato a gofynasant iddo gan ddywedyd. A dyma beth maen nhw'n gofyn, pa beth gan hynny am wnawn ni? Nawr maen nhw yn gofyn cwestiwn. Doedd y lleill ddim, y crefyddol ddim. Doedd dim awydd ganddyn nhw i wybod achos o'n nhw'n iawn yn ei barn nhw. Ond rhain. Nid yn gofyn beth a wnawn ni ennill iachawdwriaeth. Dim dyna yw'r ystyr y geiriau fan hyn. Nid pa beth a wnawn ni ennill iachawdwriaeth. Nid beth sydd angen ei wneud i blesio Duw, i sicrhau osgoi'r farn. Dwi ddim hyd yn oed yn hynny. Ond beth sydd i'w ddisgwyl o'r rhai sydd wedi gweld eu pechod trwy ras? Y sawl sydd wedi dod at droed y groes. Ac yno wedi gweld Iesu Grist yn cymeryd ei cosb yn ei lle. Y sawl sydd wedi cael ei golchi yng ngwaed Iesu Grist ac yn nawr yn lan yn wynach na'r eira. Y rhai sydd wedi derbyn heddwch a Duw trwy wrando ar y pregethu, neu bod nhw wedi clywed am Grist ac wedi edifarhau o'i pechod ac wedi cael ffydd o ddifri i ymddiried a chredu yng Nghrist. Y rhai sydd wedi gweld na fedrant blesio Duw, na chyflawni ei gyfraith, ond ar ôl clywed am Grist,
a chyflawni'r gyfraith, bod wedi cyflawni'r gyfraith yn ei lle. Beth bynnag byddai'r neges byddai nhw wedi rhoi, byddai nhw wedi cael eu pwyntio at Grist. Hen Testament i gyd, ond yw yn pwyntio at Grist. Testament newydd yn edrych nôl ar Grist, a'r apostolion ar y cychwyn gyda Iesu Grist. Ond beth yw'r neges trwy'r amser? Iesu Grist. Ac edifeirwch a ffydd. Dyna yw credwch. Dyna oedd bwrdwn neges. Esgusodwch fi Ioan Fedyddiwr. Dyna oedd bwrdwn neges Iesu Grist. Pedr a Matthew a Ioan, cyfan, enwch y cyfan. Beth oedd bwrdwn i neges nhw? Credwch yn Iesu Grist. A mae'r rhain, efallai, allech chi ddweud, yn y dorf, mae'n am wybod y ffordd orau nawr. Maen nhw wedi credu, maen nhw wedi dod at Grist, maen nhw wedi edifyrhau, maen nhw wedi dod i'w bedyddio. Ond dyw Ioan Fedyddiwr ddim yn herio nhw ac yn dweud pwy sydd wedi wneud i chi feddwl does dim barn, achos mae'n gwybod does dim barn ar rhain, y mae'r rhain yn Grist. Adnod 11, ac efe atebodd. Dyma be mae'n ateb rhain. Ac y dywedodd wrthynt, y neb sydd ganddo ddwy bais, rhodded i'r neb sydd heb yr un, a'r neb sydd ganddo fwyd, gwnaed yr un modd. I fer y fengel yw hwnna? Wel, nid sut i ddod i gredu yw hwnna. Dydyn ni ddim yn dweud os oes gennych chi ddwy bais, neu dau got, rhowch un i'r tlawd a cadwch y llall. Dwi ddim yn dweud hynny, neu os oes gyda chi lot o fwyd, rhowch tipyn bach o fwyd i'r rhai sydd heb. Wrth gwrs, be mae'n dweud, mae hwnna yn rhan o natur y Cristion. Nid rhestr o weithredoedd i ennill iachawdwriaeth sydd yma, ond prawf, mae wedi bod yn sôn, dowch a ffrwythau edifeirwch, profwch eich bod yn barod am fedydd, profwch eich bod yn blentyn i Dduw trwy eich gweithredoedd. Prawf o'r hyn sydd wedi digwydd. Yn dilyn gwir edifeirwch a ffydd, fe fydd awydd yn yr enaid i fyw i ogoneddu Duw. Fe fydd dyheuad i ddangos cariad at Gydyn ac at Grist. Ac felly fe fydd yr enaid, fe fydd yr rhain. Ac mae'n dweud wrth y dorf, fe fyddwch chi am rannu, fe fyddwch chi am helpu eraill. Nid yn unig trwy roi dilledyn sbar, nim dyna yw bwrdwn y neges fan hyn, ond i gael calon sydd yn garedig. Yr hyn sydd yn ei galon nawr, yn arwydd fod y galon yn lan ganddo. Fel mae'r emyn, fod ni'n canu mewn munud, calon lan yn llawn daioni. A oes ganddoch chi galon lan? Dyma be mae'n gofyn. Os ydych chi yng Nghrist, mae ganddoch chi galon lan. Llawn daioni. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. Ffrwythau edifeirwch. Profwch bod chi wedi credu. Profwch ede. Fe fyddwch chi yn profi fe yn eich bywyd chi. Fe fydd y ffrwyth yn dod. Calon lan, yn llawn daioni. Ond fe fyddwch chi'n gwybod, ac mae'n dweud wrth y dorf, mae dorf yn hyn, falle'n teimlo, maen nhw wedi cael ei argyhoeddi, ac maen nhw wedi ymddiried yn Grist, a mae wedi clywed yma farn sydd wedi dod, ac maen nhw wedi cael ei dwysbigo, ac mae'n dod lan at Ioan. Pa ffrwythau ti'n edrych amdano i brofi? A mae'n dweud, wel, dyma i chi, dyma sut mae'r Cristion yn byw, mae'n galon lan, yn llawn daioni. Mae'n rhannu, mae'n garedig i eraill. Nid dyna sydd yn ennill iachawdwriaeth iddo. Mae hwnna'n brawf bod iachawdwriaeth wedi digwydd. A mae hwn ar lefel wahanol i gariad y byd. Mae'r byd yn gallu rhoi cot. Ac felly mae'n dangos i chi, dyw hwnna ddim yn ffordd iachawdwriaeth. Ond mae eisiau gweld hyn yn eich bywyd chi, byddwch garedig. Mae eisiau gweld gwahaniaeth. Adnod 12, a'r publicanod nawr yn y gynulleidfa, yn y dorf anfer, Pharisëaid, Sadwceaid, yn casau'r efengil, ac wedi dod mwyn twyllo, ac ddim wir wedi deall yr efengil. Yna mae gyda chi'r dorf, y bobl cyffredin, ac yn dod, beth sy'n rhaid i ni wneud? A mae Ioan yn gallu gweld i cyflwr yn dweud, rhannwch, byddwch garedig, dangoswch bod chi'n blentyn i Grist yn eich bywyd. Ac wedyn, beth ddigwyddodd? Daeth y publicanod lan at y fe. Adnod 12, a'r publicanod hefyd a ddeithant i'w bedyddio. Ac a ddywedasant wrth o athro, beth am nawn ni? Beth i ni fod i wneud te? Dyna hyfryd, y publicanod a oedd ag enw mor ddrwg. Rhai oedd yn dwyn oddi ar y cyffredin, ac mae Ioan yn dweud ymhlith y gwir gredinwyr, fe welir galon o gariad, a disgwylir iddynt wneud ei gwaith, ond hynny mewn modd onest a chywir heb dwyll. Be mae'n dweud wrthyn nhw, fe fyddwch chi wedi newid, peidiwch a twyllo dim mwy. Peidiwch a neu beth o'ch chi'n neud o'r blaen trwy dwyllo.
A 23 ac efe a ddywedodd wrthynt, na cheisiwch ddim mwy nag sydd wedi ei osod i chwi. Dyna beth mae'n dweud wrth y milwyr. Pan ddaeth y milwyr i fyny ato, byddai'r rhain wedi profi ar gyhoeddiad o bechod ac wedi derbyn y maddeuant sydd yn Nghrist, ond nawr am fyw i ogoneddu gwiredwr. Felly chi'n gweld y publicanod, maen nhw wedi ceisio dod. A dwy'n arian oddi ar y cyffredin, a'r milwyr maen nhw'n wneud hefyd, a 24, a'r milwyr hefyd o fynas yn diddod gan ddywedydd. A pha beth am nawn ninnau, ac efe ddwedodd ydyn, na fyddwch draws wrth neb, ac na cham a chwynwch ar neb, a byddwch fodlon i'ch cyflogau. Yr oedd rhain arian o popeth ydyn nhw fel y publicanod, ond yr oedd rhain yn dweud celwydd yn bobl. Dyna beth oedd y milwyr fel, ac yn defnyddio'u cryfder. Hyn oedd yn wir am rai o'r milwyr oedd dweud celwydd, gormes, defnyddio'u cryfder, mwyn cael arian. A byw yn foethus ar draul eraill. A be mae Ioan yn dweud, dyw hwnna ddim yn iawn i Gristion. Ni welir bywyd felly ymhlith y gwir saint. Os oes gwyrth wedi digwydd i beri chi gredu, os ydych chi wedi derbyn y gallu i edifarhau, os ydych chi wedi derbyn yr hodd o ffydd, yna ni ddylech chi fyw fel oeddech chi o'r blaen. Os plenir hedyn sancteiddrwydd yn y galon, yna fe welir y ffrwyth yma, ffrwyth edifeirwch. Ond hefyd y ffrwyth yw gofyn y cwestiwn allech chi ddadle. Os ydych chi yn gofyn y cwestiwn yn y lle cyntaf, ond nid yw yn dangos fod y galon wedi gyffwrdd, fod na rhywbeth wedi digwydd. Ac mae nid calon galed sydd ganddoch chi, ond un o gnawd a chalon feddal. Ac i chi yn sensitif tuag at air Duw. Ac i chi'n dweud, sut dylsen ni fyw? A ddylen ni fynd i'r fan a'r lle? A ddylen ni wrando ar hyn a'r llall? A ddylen ni fynychu'r fath lefydd? A ddylen ni cael y fath swydd? A ddylen ni cael y fath ffrindiau? A ddylen ni fyw yn y fath ffordd? A ddylen ni siarad yma fath bethau? A ddylen ni ddod yn fwy ffyddlon i'r cwrdd? Pa gwrddau ddylen ni ddod iddo? Sut dylen ni fyw yn y dydd? A ddylen ni ddarllen Gair Duw? Fe fyddwch chi'n holi'r cwestiwn yma? Fyddwch chi am wybod? Nid mwyn ennill iachawdwriaeth? Fel arwydd arall o braw fe bod chi'n dyheu gogoneddu Duw a'i fwynhau. Wel, i orffen, ac yn fyr iawn, beth yw eich cwestiwn chi? Gai ofyn yn gyntaf, a ydych chi wedi gofyn y cwestiwn yma, beth awn nawn ni? Yna, gai ofyn i chi pam gofynnwch chi'r cwestiwn. Os gofynnwch chi mwyn gwybod beth sydd angen i chi wneud i ennill iachawdwriaeth, i ysgoi'r farn, efallai dydych chi ddim wedi deall. Mae'n rhai sydd yn gofyn, a ddylen ni wneud hwn? Ond ydych chi ddim wedi deall yr efengil yn y lle cyntaf. Beth ych chi am wneud yw lleddfu'ch cydwybod a sicrhau eich bod chi'n wneud y pethau iawn i brofi bod chi'n Gristion. Ac dim dyna'r ystyr, mae'n anodd i egluro. Ac os ydych chi yn gofyn y cwestiynau, beth sydd angen i fi wneud, pa focsys sydd angen i fi ticio, faint o gwrddau sydd rhaid i fi ddod iddo mwyn ennill iachawdwriaeth. Sawl munud o ddarllen y Beibl sydd rhaid i fi wneud mwyn fod yn siŵr fi Duw yn hapus dy fi. Sawl oedfa mewn blwyddyn dylen ni fod yn ddod iddo ar y sul i sicrhau gai fy nedfau nefoedd. Os felly dydych chi ddim wedi deall, galwch ar yr arglwydd i agor eich llygaid i weld eich pechod, galwch arno i ddangos i chi Iesu Grist ar hyn a wnaeth yn eich lle, galwch arno i roi gwir edifeirwch i chi, galwch arno i roi ffydd i chi ymddiried ac i gredu. Hynny yw, rhaid i chi yn gyntaf fod wedi gofyn beth ni'n darllen yn Actau 16 adnod 30. Lle mae'r ceidwad y carchar yn dweud hyn, beth sydd rhaid i mi ewneithir fel y byddwyf gadwedig. Mae'n rhaid i chi fod wedi gofyn y cwestiwn yna gyntaf. Beth sydd rhaid i mi wneud fel y byddwyf gadwedig. Ac yna, pan wedi derbyn yr hodd o ffydd, os ydych chi wedi gofyn y cwestiwn ac yna chi wedi cael eich tywys at y groes,
ac yno wedi gweld yr hyn am nath Iesu Grist ar y groes yn eich lle chi, a'i fod wedi cymryd y gos, a'i fod wedi cyflawni'r ddeddf yn eich lle chi, ac i chi'n dod ac mae'n cymryd eich pechod ac mae'n ei hoelio fe'r groes. Mae e'n golchi'ch briwiau chi ffwrdd, mae'n rhoi clogyn o'i gyfiawnder, o'i berffeithrwydd i chi, ac nawr i chi'n berffaith yng ngolwg y tad. A beth sydd wedi digwydd? Mae wedi rhoi ffydd i chi i gredu, mae wedi rhoi y gall i chi i edifarhau, ac nawr chi wedi troi o'ch pechod, chi wedi troi o'r byd, ac nawr chi'n ceisio'r arglwydd. A phan wedi llwy'r bwyso ac ymddiried yng nghrys am iachawdwriaeth, yna dawer awydd i fyw i'w ogoniant. Ger y bydd natur newydd yno, fe fydd gwyrth wedi digwydd. Mae gwyrth yw iachawdwriaeth. Mae natur newydd yno chi, mae yna galon lan yn llawn daioni. Ac nawr fe fydd na ogwydd newydd ynom tuag at Grist a thuag at sancteiddrwydd. Fe fydd yr enau dal yn ymholi sut galla fyw i'w ogoneddu. Beth a wnaf? Mae'n arwydd mor hyfryd i weld pobl yn gofyn ac yn ceisio. Mae dod i'r astudiaeth ar nos Fercher ar cwrdd gweddi. Beth yw hwnna? Beth a wnaf? Pa beth a wnaf? Dyna beth yw e, mewn ffordd arall. Be mae hwnna'n dweud? Chi wedi dod i gredu, chi'n dyheu am fod yn ffyddlon i Dduw. Beth am nos Sadwrn ar pobl ifanc? Beth yw dod fyna? Pa beth a wnaf? Os ych chi wedi gwneud proffes, beth ych chi'n neud nawr? Dwi am wybod mwy, dwi am wybod sut fedrai fyw i ogoneddu Dduw. Beth dwi'n neud ar y Sul? Dwi'n dod yn y bore, dwi'n dod yn y prynawn, dwi'n dod yn y nos. A dwi ddim yn meddwl bod 2 awr yn ormod o 24 i fynd i'r capel. 2 oedfa, dwi'n ddim yn lot. Ac chi'n meddwl, dwi wedi dod, pam dwi wedi dod? Dwi wedi dod pam mwyn gwybod pa beth a wnaf, beth sydd angen i mi wneud fwy. Dwi am ogoneddu Duw, dwi am ddangos fe di feirwch, dwi am iddo fe cael y mawl ar clod. Iago 2:18, a minnau wrth fy ngweithredoedd i a ddangosaf i ti fy ffydd yna. Trwy fy ngweithredoedd, i ni'n dangos bod ffydd yna. Nawr, gewn ni fynd nôl i bwrdd yn y neges i gloi. A ydych chi wedi credu? Beth yw'r gynulleidfa sydd fan hyn? Gadewch ni roed o'r neilltu a broffes. Anghofio'r broffes, dyn ni'n dweud anghofio fe am byth, achos mae'n bwysig, a mae cofio sut eithon ni gredu yn bwysig. Ond am yr eiliad yma, dyw'r broffes dim werth dim byd i ni. Ar bwy i chi'n ymddiried? Os ydych chi'n blentyn i Dduw, oes prawf o hynny, oes ffrwyth feirwch. Nid ydych chi wedi cael eich bedyddio, nid ydych chi'n aelod o gapel, nid ydych chi wedi gwneud proffes, ydych chi wedi dod mlaen i'r blaen, ydych chi wedi ysgrifennu ar y bapur, ydych chi wedi gweddio rhyweddi, ni'n mynd gofyn dim byd o'r fath, yw Iesu Grist yn bopeth i chi? Ac os yw yw ei weld yn ein bywyd ni, mae Crist yw popeth. A mae gogoneddu fe yw bwrdwn ein bywyd ni. Dyna beth oedd Ioan fedyddiwr am ei weld. Roedd Ioan am weld bod rhain wedi deall. Doedd ddim am fedyddio'r rhai nad oedd wedi deall. Ac fe alwodd rhai yn genhedlaeth gwyberod. I chi'n twyllodrys. Dydych chi ddim wedi deall. Does dim awydd â chi. Ac yna ymhlith rhain, yr rhain oedd yn dod, yna i chi ysbryd. Ac eisiau gwybod mwy. Ac felly ddywedodd nhw sut mae Cristion. Chi edrych ar y bregaeth ar y mynydd. Y dar yn cyntaf yn dweud wrth chi beth yw natur Cristion. Gwynfydau. Ac yna mae'n dweud, o hyn, fel hyn byddwch chi fyw. Dim ond y saint sy'n gallu wneud hyn. Dyw'r byd ddim yn gallu byw fel y Cristion. Mae yna wyrth yn digwydd. O beth a byddwch chi'n ei holi. Mi fyddwn yn ddiddorol i wybod pa gwestiwn sydd ar galonau'r rhai ohono ni yma. Chyfa beth fydd yn drist, fydd yna rai yma, does dim hyd yn oed cwestiwn. Efalle, doedden nhw ddim yn hyd yn oed yn gwybod fy mod i wedi sôn am gwestiwn yn y bregaeth. Doedd dim hyd yn oed awydd i wrando. Falle. Ond nid yw'n bosib, dwi wedi bod yna. Dwi wedi bod mewn cannoedd oed fawn a ddim wedi gwrando gair. Miloedd falle. Ddim wedi gwrando gair. Dim cwestiwn i ofyn. Dim un cwestiwn i ofyn. Ac os ych chi'n aros felly, mae'r fwyell yn barod. Dyna be mae'n dweud, mae'r farn yn agosau. Ond os ych chi wedi dod â honni gwneud rhyw broffes, peidiwch â phwyso ar broffes. Gofynnwch nawr, ydw i fy'n pwyso ar Grist yn llwyr
Ac os ydw i, a dwi yn dymuno byw i ogoneddu ef yn ystod fy mywyd. Pa beth gan hynny a wnawn ni? Gadewch chi i ni weddio. O Dduw, i ni yn gofyn ti'n helpu ni i'n cael y sicrwydd hynny ein bod ni'n blant i ti. Ac o Dduw, helpa ni fyw mewn ffordd sydd yn dy ogoneddu di i bod ffrwyth edifeirwch i weld. Madden ni mor aml nad yw mor amlwg yn ein bywydau ni. Ond o Dduw, i ni yn gofyn bod o leia'r hedyn yna i weld, bod y ffrwythau bach i weld o leiaf. O Dduw, gwna ni'r hyn yr wyt ti am i ni fod. Ac os na rai, heb hyd yn oed cwestiwn, heb hyd yn oed yr awydd i wybod, beth sydd angen i wneud mwyn derbyn iachawdwriaeth. O Dduw, i ni yn gofyn ti agor ei llygaid mwyn iddynt weld ei pechod. Te'r gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen ein gwasanaeth felly trwy ganu'r emyn 765, 765. Nid wy'n gofyn bywyd moethus air y byd, na'i berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan yn llawn daioni, tecach yw na'r lilidlos, does ond calon lan allgani, canu'r dydd a chanu'r nos. 765 gyda sefyll i'w chanu. Nawr bydd y dras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.